Ano nata, ano yan? Iskaramusa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Nakapangudto na po, gabos. Nakapangudto ka na, Kuya John, bago ka magtaas tigdi. Solve na. Ako solve na, Kuya John, ako kan ginisang sera. Sumay tiglagan baga po, Kuya John, ki kamatis. Tapos sarong rice. Solve na ako muna na pagkalunes. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po, tabi ka mo? Kumusta sa mga estudyante na atab nin marahay na mata dahilan ta ngunyan po na Hulyo 29, 2024. Iyo po ang first day of classes para sa mapampublikong eskwelahan. Bako lang digdi sa syudad kan Legazpi pero all throughout the Philippines po iyan. Kaya, pero may mga nagkaperang eskwelahan sa iba-ibang parte ka na nasyon. Partikular na itong mga nasa mga binaha and then itong inagihan po kan Bagyong Karina. Dahil pa nakasabay ngunyan sa pagbubukas kan klase dahilan ta sabi duman sa barata na nabasa ko sa lado nasyonal. Padagos pa itong pagrelinig sa mga eskwelahan matapos nga ni katong malantop nin tubig. And ang ibang mga eskwelahan, Kuya June, iyo po ang paramientras na tigamit kan mga itong sumang apektadong pamilya bilang mga evacuation centers. Pero maringan nigdi sa probinsya kan Albay, takasubagong aga sa report ni Kuya Jimmy, basado man sa pagkipag-uron niya sa tagapagtaram kan SDO Albay. Iyo po ang wara na nin gagamiton o wara na mga estudyante ang mga klase dyan po sa may irarom kan mga punong kahoy. Takan mga nakalista daw baga Kuya Jun, pag grabe ang init, mas guguston ka mga teachers and then itong mga estudyante na magklase sa irarom kan na darakulang puno, darakulang kahoy dahil syempre mapurupres kung ngunya. And kasubago, ang sabi, may mga newly constructed ng mga classroom and then sa ibang mga nagka-arapektaran ka na o minaging bagyuan na pig-renovate naman. Pig-repair na yan para mapakinabangan kan mga estudyante po na malaog ngunyan na aldaw. So sa gabos, ingat-ingat lang po kita sa mga pagbabirahin nindo dahil digdi sa syudad kan Legazpi, medyo marahay na po ang sitwasyon kan panahon. At the same time, itong halimbawa na mabirahe po, lalo na kung mga rush hour, halaw magbalon po kamunin, medyo huro halawig na pasensya dahilan posibleng magresulta sa medyo magabat na bulos kan trapiko sa palibot dahil nga ni po sa dakol na mga bihikulo ay magahatod sundo kan sa inang mga aki digdi po sa satuyang palibot. Maray na pagkauto kay Kuya Jerel Aranya, sabi na live simple radio here at Camarines Sur. Happy birthday sa pamangkin ko na si Ashley Antones Aranya dyan po sa PNR Peñaranda, Legazpi City. God bless all over the world. Ang mensahe hali po kay Kuya Jerel Aranya. Kuya Jerel, ingat-ingat lang po sa imong pagbiyahe. Kasi ang kaibahan mo, Kuya Jerel, nasa may parte kan Camarines Sur, kumusta po ang sitwasyon kan panahon dyan? And kasubago, marahay na bareta itong nakahuro ni Sir Mar and ni Jasmine ang City Tourism Officer kan Legazpi, si Ma'am Agapita Pactres na lahad man itong mga naka-schedule na activities. Imagine Kuya Jun, mabalik na po ang Ibalong Festival 2024. Pupunan iyan sa Pitsa 8 kan Agosto. August 8 po yan pupunan. And sa mga masunod na aldaw, may mga nakaschedule po ng mga activities dyan.
ining opening and ribbon cutting of Agri Fair, Beer Plus and Baratillo dyan sa Sawangan Park, Kuya Jun. Kaya duman sa mga naghaharapot po, po digdi, bako na dyan sa may parte kan Peñaranda, sa Peñaranda sa Old Albay District. Gigibuhon an po digdi an activities kan ibalong, kundi po dyan sa may parte kan Barangay 57 Dapdap. Sabi ka na dangog ko, mas mas dakula ang espasyo dyan sa lugar na iyan, kun kaya mas makakabuelo itong mga paratinda at the same time itong mga activities na naka-line up. Dakul na mga pinag-unambitan kasubago si Ma'am Pacres. Dakol na mga bagong mga activities itong ballet show diyan sa may parte kan, tama ba ko ang schedule niya? Diyan yan sa may Astrodome gigibuhon. Ala, tigahanap po digdi schedule, basaro digdi sa kuyang kapot-kapot na schedule. Pero ang activities na nakalinyada, sa good po iyan sa August 31, 2024. Luman sa mga naghaharapot, kuno rin po gigibuhon ang Coronation Night kan mutya ng Ibalong 2024. Gigibuhon tabi iyan sa August 16 dyan po sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitaano, Legazpi City. Ko lang share, Kuya Jun, kung ang mga tickets baan sa makukuha ng mga opisina. Pero for sure, may makukuha dyan sa City Tourism Office. Pero sa mga masunod na daw, mapaluwas man sila dyan yung abiso kung saan po available iyan. And ang saro sa mga highlights dyan, iyo po ang street dance competition. Kung saan kasubago, sabi ni Ma'am Pacres, nasa 9 or 10 contingent. Bako lang hali sa mga eskwelahan digdi sa syudad kan Legazpi o sa probinsya kan Albay, piglalao mo na mapartisipa. Kundi po itong mga hali man sa iba-ibang parte kan Bicol Region, sa mga probinsya kan Camarines Sur. Actually, kaya kan last time na street dance presentation, tigibo iyan dyan sa may parte kan Barangay Bitaano, sa sarong dakulang mall po baga dyan. Dyan pigibo itong itong competition, itong po digdi, competition proper. Pero itong street dance, gigibuhon po yan. Hali man gararay dyan sa may parte kan sa Ampangan kan City Hall, pasisiring po sa Sawangan, Legazpi City. O sa Sawangan Park, dyan sa Barangay Dapdap, Legazpi City. And sa ining oportunidad, ining mga Agri Fair, Beer Plaza and Baratillo, duman sa mga saraday na nagnenegosyo po digdi sa tuyang palibot na makapagpabakal kan sa indang mga produkto dahilan Ibalong Festival baga kuya dun. Saro ini sa mga pamoso and midbid na festival digdi sa Bicol Region, and talagang tigdadayo ini ki mga mga turista. Bako lang itong mga local tourists, maging ito pong mga foreign tourists. Malangan pa nagkakaiguan ng street dance presentation. Mahihiling mo sa tinampo, may mga darakulang mga camera. Itong mga magagayo na klase ng camera, nagpipicture ang mga dayuhan na mga niyaonig di sa syudad kan Legazpi. Maray na pagkaudto sa Familia Flora dyan sa Barangay Sagpon kan Daraga Albay. Pero may nakaantabay dyan. Hi daw si Ate B. Maray na pagkaudto kay Ate B, kay Kuya Nems, and then sa Duwang Ate. May nabasa ako di Kuya Jun sa page kan DSWD. Itong nangyari po baga dyan sa may parte kan Barangay Pinari kan Legazpi City. Sabi digdi kan DSWD, matao po ng asistensya ang Department of Social Welfare and Development Bicol para duman sa mga biktima ka nangyaring pagsabog dyan sa sarong building dyan po sa Barangay Pinari. Sabi digdi Kuya Jun, nagkaigwa naman ni initial na pagbisita ang mga personalis kan DSWD Bicol duman sa mga biktima kung saan itong mga biktima nakagsapar po nin minor injuries. Ang mga karesibinin 5,000 pesos and then 10,000 pesos naman ang pig-alokar po para duman sa severely injured victims
And itong su pamilya po kan may nagada na actually. And then, itong su medical na asistensya na itatao para duman sa mga injured victims and pig aasikaso naman. And then, magkakaigo po ni na psychosocial intervention itong su mga pamilya kan nabayaan na saro sa mga biktima po duman sa nangyaring pagsabog na ito. Actually, may nagkakakuro kita kuya dyan ng mga info na aside duman sa saro, may binawian pa nin buhay. Pero data pwede siyang i-disclose dahil anta, wala pa nin confirmation hali sa mga authorities. In fact, kasi bago nga nagtry si Joshua na magduman sa Bureau of Fire Protection Legazpi tanganing maghagad nin update or mag-follow up sa nangyari po. Kaso ang problema as of now, wala pa po na pwedeng maipaluwas na statement ang Bureau of Fire Protection Legazpi dahil ongoing padapuan sa indang investigasyon. So, ang mga ginibutan na lang Kuya Jun, iupuan maghalat. Maski na nga may aram kitang mga informasyon, di naman siya pwedeng iluwas without itong sumismong pahayag kan magakanigong persona or itong magakanigong opisina na dapat po magpaluwas kang informasyon. Sabi ni Ate Yel, public service da po ining ID ni Marlene Olicia, taga Barangay Matanglad, Piuduran, Albay ini. So DSWD ini Ate Yel, DSWD ID and then COVID-19 vaccination card. Natag sa diri po ni Ma'am Marlene Portugal Olicia. Duman po sa mga nakaka-midbid and just in case may paradangog kita dyan sa may parte ka na Piuduran, just in case po na midbid po nindo si Ma'am Marlene Portugal Olicia, pakitaran po tabi naan sa iyang DSWD card and ining vaccination card. Kaibahan sa iyang wallet ang niyaon po digdi sa DCGB. For sure, may marahay na buot na nag-turnover ka iyan digdi sa tuya, digdi sa stasyon. Kung kaya, pwede po nindong i-claim iyan. Alas 8 hanggang alas 5. Hanapon lang po nindo si Ate Mariel, na po yan sa baba. And then, o kaya si Shara, after man na ipa-courtesy yan dyan kay Ate Yel, ipa-record. Tigil sakat man po yan digdi sa production room kandi si GB kun kaya kung bako si Ate Yel po ang hanapon nindo, si Ate Mariel, si Shara po ang hanapon nindo. Pig turnover da po yan kan jeep. Pig turnover kan baka driver ini. Pig turnover kan driver kan jeep hali po sa Ginubatan, Albay. Thank you so much da po. Bata pag-arog ka ni Kuya Jun ng mga IDs, tipisil po kaya, takaypuhan mo kaya na, ang aram ko kaya, pag may nawawara ng mga IDs arog ka init, kaya po na nila Kuya Jun ki ipa-blatter, may tigtaong sertifikasyon, para makapag-process ka anaki another ID, duman sa parehong opisina. Takan mga nakalis na daw, nawara man so ID kan papa ko, kaya po na niyang ipa-blatter ito para magkakuha ni certification. Basta po duman sa mga taga-Legazpi and then itong sa mga interesadong magpartisipar, maghiling kan mga activities para sa Ibalong 2024. Madali na po iyan, kaya duman sa mga para-tricycle taman, expected na dakol na mga persona, mga dakol na mga turista ang mabisita digdi sa syudad. Di man ito pag-approbate ang pagkakataon. Pag nagagad ki pamasahe, so naayon man and basado man duman sa pigtalaan na ipigpaluwas na fare matrix digdi po sa syudad kan Legazpi. Dakol na mga nagkasarampulan, dakol ng kaya duman sa mga pasahero man kay puhan po na, pero syempre bisita nga ni Ian kasi man maglalaob na arog pa lang ato aaprobetsaran. Talagang kay puhan ng gad na kwaon po ang mga city plate itong sumay L dash tapos yung number na 4 kan na tricycle para just in case na bako marhayan sa inyong experience tig singil ka mo nin palabaw na presyo, pwede po tabi nindo na ireklamo.
Magdyan lang kamo sa opisina ni Sir Rolly Isguera, dyan po sa Barangay Bitaano. Harani lang iyan sa Legazpi Hospital. Maray na pagkauto kay Dr. Lady Ann Serrano Tamayo. Siya po ang head kan Legazpi City Hospital dyan. Maray na pagkauto po sa imo, Doc. Ano po man, Kuya John? Gari nga ta magsuro-siri vlogan, tanay hiling ko, gari nagdadampog na naman sa palibot, kaya magpasiguro po kamunin payo. Ang nakaibanan ko po sa Lado Technical, si Kuya John Napoles, sa IT niyo po dyan si Jerome Martinez, sa production si Shara Leron, sa newsroom niyo po dyan ang samuyang news director, as in news manager, Sir Mar de la Cruz. Ako po ang sadong nakaibahan, ako po si Angel Mostaza, bye-bye. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency